nilitum didi KKNA ning kanisek amai pi kape dolong kacetong ke aparistin pen Karbi Anglong, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong la pen ke di mahasab la kadu kabe Paris nilitum menang ana Paris do lahayatum pensi delegate sa hisab angko hadak cetong lasi isia Paris pen ke udam lotang te non di fua Paris pen ke nilitum menang ana tondo do oda kusi tambe nilitum ke dam jivet ke bas ihumvet bas ihumvet lada ke pula ben bang hoke di Purmanja area pen bang hoke la pen akapre katum andi la ke hem sidolo atima dam o di phanda jakong avedelo lasi bang hoke bet non dak nilitum pen aja kati malong abang ge manani pen bang hoke mani bang pikep nani bang hoke la sot te bong mucot tum ke ong mucot pe he setan non nilitum ma son son elang hem pian kapile ji phan ke hilowin mati la sinilitum dak di pu pen ke bang hoke bet la si aparistin menta mission center penta delegate sa hisab si gedam chot la pen hada ke risoi jang atum ke nang dun ta nang dun long le risoi jang atum ke nang dun de la se alang tum ke la Junel festival la long ke dun bom lo kai penta ni pen ke sarpimar sarmaratum nilitum hadak nang cetong dun de tumta la Junel festival la long ke dun ri pu nilitum tham ke bang dun aning hang tum an ke la pusi aning kan bang ta dun bom lo atimandang nitum don paro ka anu ne pensi kedam ke bang ke phoke bet mati aki ong amulu ke dak sido erlo pen risoi jang tum ke inu tanang dun de pen sarmaratum pu ke hilok ke dalam nang dun silong le nitum hadake prai sarmaratum doji inu bhai ni setamani apada mane aprosro lasana tum chok tai ni jongjunga asar maratum arisu jang atum pu ke nang dun de sarpimar atum det ada pe sarpimar puta arta kijum he asar pimar atum ke nang dun long le ningkan pren akep pen ningkan troket la anarta tu chot la pen asar pi mane bangat nang lang dun tang tung nang dun tu me dolo he use tame naki dun ve ke la helo la pen delegate sabang si chekoy dun chot chot administrator tum han cho hang po la se hal high school la building si nili along si nili tum ki dudu athema akapre hem ki kim dam ji ho ha phan ki kim ji phan nili tum aja ko ma be ajaw lo la hai pensi nili tum claim bom dam bom si pining an ke nikan thom ke brahini an ke bang long lo la si Junel festival atum ta pining an ke thom ke brahini arta ke claim lo bon nilitum ke 1993 September achiklo si nilitum ke conference kapaduche lapen ke puja hudle conference padona huke hala fransia conference kapedu hudben si nilitum cepatik dan akhe bangke la non het nili jogdam hilo lapen non anta nilitum aphan ke KCS pen punon la Junel Karbi Youth Festival akin pen punon nilitum aphan lampi lampong kopini nakit pudu nakapat siksa don pini lam nakar judun lason pu ke non pu arnita awi pinla alang litum ta akam cheklembet nilitum ta mithang akam cheklembet lason si nilitum dambom no lapen ke nilitum lahaya lam abe pin lang la sinon nilitum kaning je bomalam la ke alang litum aphan le lam klar ka chipi gali sitame la dak so social media lo tema Facebook WhatsApp group along aja katum kitok do angkar judo kaning je do la soalam posi kipi chok non akun nili lam klar chipi thilo de mo PCS tum halahai kum pen ke nilitum phan non anta thang alam ta kedam tang ningkan thom kebra ini angbong pen pusitame nilitum phantang objection alam lahaya abi pin lam non puar ni ta lalo lasi nilitum ke pudam lotang te nilitum didi ke na tum ke badu athorong badu asong badu akai aphanta nilitum kelang red kelang ai lapen alang litum Junel festival atum aphan putani tum kelang plot pen le lahaya asong nilitum song mate amepi nilitum kapadu kon kali lapen ke pudam lotang te nilitum
kedamtang dia nilitum ningkan thongkebra isiang bong nilitum aphan la sosong aphan paveden na mate la sosong klem tabret didi keken atum klem tabret pu naki pu dunji kali kedamtang ningkan thongkebra isiang bong pen ustame aningkan ranta nilitum aphan nilitum Dhoromalong kali dia datum usitame nilitum phan nakacerap nakacitudun bidi sore nagi pidun mate akchi adat nakacipa itu natu tuoko bisaralam nilitum jongsi komane diri kama tumpen usitame mate dak central body didi KKNA central body ahin ben usitame pini akirap kacuahang damadlong an usitame nilitum aphan nang cirap nang citudun bisaralam pu kiceng ahut ke ASDC atung si politically kerul the political leader ASDC a political leader atung ta nilitum aphan nang cirap nang citudun tun akhi adat nang cirap nang citudun JBD sore nang pidun lapian ke nilitum maning nang kaparung tun alam leader atung pen nilitum longpon pon adun thu ke political natulang dam de Congress party atung ta menang an MP MLA atung punon EM atung punon nilitum aphan akerap nang citudun do pen mai thailong istame chopa pulo tang te nilitum along nang dundun lapian non kikibon ilitum bacheng hon ake hai sar Dr. Tuliram Ronghang alang li pen pusitame non pu arnita alang li nilitum didi KKNA atum alang li long kedam kerapa chohang ason an pusitame alang li nilitum phan nang rabdun bo lapian udang lotang te KCS keja abang thu atung sar Chandro Singkro alang li ta nilitum masong along didi KKNA songalong nilitum along menang ananingkan benta nilitum hang chupapon pulonte alang li bangwa penilitum aphan akiru nang pajir kaita nang litum payatu la an kruplepin pen aningkan bang nang litum ke claim tek nang litum metang ajapong pen nang litum charjap tek pu akiru nang pajir je la pen ke alang li hin pen nang thang pe kang kang la hello je thorong la pen jutang jubat Dhoromalong pustame jutang jubat po PC nang litum ke claim pon mema po an sinang litum ba cepa o pon mema la an ke cepa o pon tu nang litum claim pon nanji akheke suar lu atum la hai ke claim pon aja pon tu pu pen litum aphan hanang pare de kangka la sila song bong epine bisaralam jambilia thon pu pia hormuma la pen jambilia thon AG somji pulo tangte koson si ki ke som nang jima halahaya bu pinene lahai kipi kapardon aron lahai ta nilitum phan thanang pare de kang si nilitum ni Maria hin pen pu kadang nang litum theklong ji nilitum ni Maria hin pen si nilitum halata ki ke som pon lo lahai ta alang li pen ta nilitum phan pidi sore ni pidut pi choklim ji akang thim som mate itum jutang ta pa choklim ji phan alang li ta nilitum han pidi sore nang pidut laan cho takalilang may thayalong puhu karwa aron anta alang li nilitum phanang pakeng tekang nang than tekang je piso pinso sarmar tum phan ponde puhu ke erar bak non so risumara tum phan mate puhu ke lok ser bak nanji penang litum suar lu atum ke may thayalong an sitami nang litum man peng ka chipi ke puhu ke er ke charwa tedri lage so pinso tum phan se arbak nanji nang litum suar lu tum ke pe khonjari hela puhu pe sarpia puhu pinye la hai si arbak nangji puta alang li pensi nilitu malong la song mai pi ahu nakitun nang than te kang pensi hala soning kan pen non pu arni ange nilitum alang li jutang jubat la hai ke klem pedam nangji abidi sure nang than pensi nilitum non pu arni ta klem pon pon lo kapkan mate alang litum phan kapasik sakun pu ke nilitum je theklong tekin la la pen ke lang cho ta kalilang ke sia satun pen ke nang litum theklong ji la pining ke la ke pining a phan lo la pining a program a lo la ke la dakta jo nilitum karbi la so asong along ke nilitum mai pia hut ke karbi ajutang jubat ke kan kilun ebong oyalun tang ho kupine kachipate ke kanta nimso kirung tang ho rinong chingdi tang ho lingkum sokchon tang ho pula haya ke kan kachipate apadu pon pon lapen lun kachipate karbian lun barim ta kachipate lakson apadu pon pon
lahai long ta KCS atum phansi nili tum chokha pon po kangsai athege judge ke alang li tum men sina ke du lasi pining da jo KCS pen bang hini do Central Committee yang atum pen la kangsai pining da nili tum achepati lingpum sokchona ke kan duji lasu achepati long kangsai da alang li tum phansi nili tum ke han pon lasi nili tum aphan alang li tum akerap hepe la pen non anta nili tum aphan nang kerap dun di moral support lahai non kita tubo lapen ke mo pen kerap ke pulong mitum sorlo tumaphan bidi sore jakong horang nang kipidun along ke apran prang ahut ke KNCA tumta som ni tum seng mirak ra ahut ke KNCA tumta nili tum chohang lo tang ke bang ra hala simarong hangpi lapen helen terang pi lapen alang litu mari sanghu tung bang po ni litu maphan nang kiro teka mate suar lu atu majakong poson si kidu ke thang nang jima tum suar lu tum hem methang pen hong anta di political along kuno social pinen along kuno kuson si ka chukle me chodam nang jima suar lu tum majakong chini nangi ku alam litu pen litu suar lu tum han tidangka lasi lahai alang litu maphan angge nili tum churo pajello lape non nili tum maphan la lam namkar judun mate lam the na ke top dun akor te mate aik mara tum maphan ta chik le mara tum maphan ta nili tum chuning rilo nili tum maphan non ni prang anta non ni kan thom ke pra hini chokali ni kan pharo ni kan suri anta labang sun Difu Diocese Karbi Catholic ni Maria Song pathe pen pulo tangte didi KKN apulo la so song achi the kapi dingji aphan le nang litum tanili tum phanang support dun tha japong kurang nang ordun tha bidi sore nang ordun tha nang pidun tha atheke kaddo kawe cherap chetulo tangte la si meji jasimet pet pen ke nilitum ke payatu enintan isiang bom 365 days sanggong pen nilitum hem pen hong ke damlo hem pen nilitum hong ke dam pen nitum asona lam kachar lilo ok pran ka chupa meji aphan birti birtona mu choklem chodama mu methanga hemari kusumar atuma phan ka chelana ji methanga hemari ka chupang thai ka chelangi aphan nitum ka chethan ka chimu malong atheke nitum la so song along amai pi long ke nitum thoro malam kardom kardi det alam le ke kem kali lahai alam alun na arnisi ke nilitum lam lung ka chethan athima non pininga program nang litum lang ate theklong po pining along ta o prana phan alama putha di pen de ason kapre alama putha si la son asekson vai si nilitum phan ke than si lahai long le japong bidi horang na ordun tha la pen ke nilitum phan opinia ni na ke oidun dokok pusitame nilitum phan wang pen nilitum phan nang chingki nang chethan pe me asonte nilitum taning arongji non alang litum nang ipudu na pot nilitum ning oila walam kali ning ke oijia sonabe ning oye ining ta siksakse ining ta jangje je lapen alang litum aphan nilitum ning ke oila ke do pen joksi non nang litum aphan press conference along kaning je mate na ke hang kali usita me nilitum lamkar chipina ko atheke lapulo lam ke ning je lotang te lam ke aphar dobi lapen anutin kamunti damji si break jamji ajha kalam ke ningje bom lam langbom ajha kalam ke ningje bom lambom lason lasi lambom ulotan de mesen lamle de ramo lam langbom nang pu aphansi nilitum nang chopha polo lasi non ke bangjila elitum apran mate nilitum didi ke ken song apran along jongsi kopine Karbi Youth Festival la Jonel Festival ahin pen mate KCS ahin pen nilitum aphan kopine nakar juji mate bidi sore nang hipijunji do ulotangte nilitum didi KKNA ahin pen ke nilitum kai ke setame ingom ding lapen kachingki ke chethan duji kachipake duji aphan nilitum ke kai kita disiti ready lo nasi laan cholo nili didi KKNA asonga putha la nili dumaphan ke som ni alam nakito mate nakarju alam aputha pen nili lam
declare ason lo kipi alam theke la ancol lo si kardo